ТӀаккха и тхоьгара и кехат в руки йохуш хьаэца лаьа тхуна аьлла, цу тӀехь настаивать дина, тӀаккха царера саг билгал а ваьккхина, специально сегодня, в субботу, он до нас был доступен, Совет Европы. Так, он нам подписал, значит, документ, где он заверяет, ну, где он подписывается по тем, что он принял от представителей Ассамблеи членцев Европы эту резолюцию с неполным, значит, списком всех имён тех, кто пропали без вести. И, ну, подпись, имя его, всё как надо. Выступление вариант яц царна хьалха. Кхечара ма ю. Так, вот. Запись выступления. Какая? Ну, фига, что ты имеешь в виду выступление? Выступление, вот как точно вайна выступила, шен бала буьйцуш, йолу проблема юьйцуш. Иштта и проблема цхьа дӀахазийта йиш йолуш яц царна, массарна обсудить этот вопрос перед парламентом. А, ну, у них как раз свои слушания, они это делают. Ну, принято такие, значит, они каждый, уже по протоколу, ладно, уже все, каждое слушание, естественно, берут ворот. Соблюдать закон. ХӀунда ду вайн тӀехь нарушать, хӀунда ду массара иза? Кхузахь, цигахь, тюрьма чохь, масса меттахь. Вай таханлерчу дийнахь призывать деш ду, дитахьара хӀума. Тахана 8 января дуьйна дӀа цхьа барт бан агӀо е вай, цкъа дуьххьара кхузахь. ЦӀахь болчаьрца а таханлерчу дийнахь цхьа юкъаметтиг, ас ца боху шуна таханлерчу дийнахь, шайн политический агӀонаш хийца а ца боху ас таханлерчу дийнахь, хӀума бакъдерг деш. Бакъонаш ларъе вай, да АллахӀ, ял ма ю вайна бакъо, ял ю вайна баха. Тахана хӀун доуш ду вай, тахана хӀун дохуш ду вай сийсаз, вай зударий? Вай сий виццалц вай ворхӀ дуьйна хьадеана ма ду вай, сий лардеш. Дукха нах хӀаллак ма хилла вай оцу сий лардан гӀерташ, оцу зударий сий лардан гӀерташ. А тахана дӀадолуш ма ду вай. Ма дац и дӀа, ма дер ма дац, валлахӀи, дер дац. Нохчаша дуьтур ма дац таханлерчу дийнахь. Шен зудчун тӀекхайкхина, шен зударшна тӀекхийтина сий. Дита вай иза. ТӀаккха кхузахь долчара, тӀаккха тахана кхуза бовр болуш дукха а бара, амма тахана пандемия йолуш, тӀаккха цхьацца шен балха гӀуллакхашна, праздникаш долуш ца бахкар ца веза, дукха а ду дахкарна, Дела реза хила шуна. Вай юха а боху шуна таханлерчу дийнахь, 8 января 2022 года барт бу аьлла дехар, дӀакхайкхаде вай, де. Вай права защищать ю аьлла дӀакхайкхаде вай. Тахана резолюци тӀехь яздинарг таханлерчу дийнахь мемориал хила вайла, чубоьхкина хила вайла уьш, депорт еш хила вайла уьш, тахана вай цӀа дӀалоцуш хила вайла уьш, тахана цу праваш соблюдать яйти вай таханлерчу дийнахь, ара а девлла. И ду вай дуьйцуш дерг. Вай цхьаьнгге а ца боху, тӀом бе ца боху вай, я системаш хийца а ца боху вай, вай бохуш дерг. Вай бакъо, нохчий бакъо ларъе вай. ХӀунда ца ларъеш шу кхечу къоман ларъеш ерг? Вайн тӀехь хӀунда яц теша и тахана? ХӀунда яц? Вай ларъеш йоцун дела. Вайчаьрца ларъеш йоцун дела. Дехар ду-кх массаьрга а таханлерчу дийнахь дӀа, вовшийн барт бан агӀо лахара. Барт бан агӀо лахара. ТӀаккха Дела реза хила шуна массарна а, везан Дела, воккхун Дела. Дахкарна чӀогӀа хаза ду, иштта вовшахкхетта, иштта дӀаболуш бу шуна барт, иштта цхьа причина йолуш, цхьа момент тӀехь дӀаболуш бу шу. Вай тахана стохка, цхьа шо хьалха ду-кх иза. Америкехь цхьа Ӏаьржа стаг вийна аьлла, хӀара дуьне сийсазлуш арабевлла бара уьш тахана. Тахана шу дахкарна Дела реза хила шуна, Дала шу дукха даха дойла, везан Дела, воккхун Дела. Йижарий, вежарий. Тахана вай иштта гулдала дезаш ду вай къоме бохуш дерг ду вай тахана. Цхьаъ хилий вай? ХӀунда ца хуьлуш ду вай цхьаъ? Бусалба дин вай цхьаъ хилча. ХӀара кечйина резолюци хьайоьшур ю вай. Цул тӀаьхьа тхуна юкъе шиъ-кхоъ сага, да, главный вход, Совет Европы главный вход йолчу дӀа а дахана, цигахь вай кечйина резолюци, и дӀабигина бо нехан цӀераш царний, цаьрга дӀакховдийр долуш ю. Так, яра, хӀара митинга, хӀара ша и акци бахьана ду. Вайн дезачу хуьлу, вайн дезачу стага, и гергара наха, и дӀабахана, дӀабигина бо наха, иза дӀахецар болуш. Иза могуш-маьрша цӀийнахь кхетар болуш. А? Хьая леши, салам. Да, хӀара митинг еллехьа, цхьа предварительный болх бара-кх аса бина. ХӀара хӀума хезначул тӀаьхьа тхайн могучу бесса дош олуш, заявленеш еш, кехат яздеш, дӀа Совете Европы комиссар по правам человека аьлла цхьа кхалсаг яккха. Цунна кехат даздина оха, дехар деш, хӀара хӀума тадаме лаца, оха хӀуманца цхьа дан. ТӀаккха хӀара вай даздина долу кехата подкреплять деш. И кехата бокъало де не цхьа шина сагага, а дийнна къомо, дийнна аренца бахаш бу вайнехан цӀарахьа, хӀара вай яздеш долу хӀума бокъало де вай цхьа дог лозуш вай яздеш дуй аьлла дӀахаийта, иштта долуш кхетадо вай кхузахь. Дела реза хуьлда ладогӀарна, тӀаккха и йийцина праваш ларъярна, Дела реза хуьлда.